i gael eich panad, ystyddwch yn ôl wan, achos da chi'n mynd i gael cwffas a hannar. Pencampwriaeth pwysa trwm y byd. Pencampwr presennol wrth gwrs ydi Wayne Bridges, ac yn ei herio fo heno, Mighty John Quinn. Da ni yn y drydydd rownd. Be di'r sefyllfa yma, Nick? Drydydd rownd Bryn, ond dim cwimp na gildiad. I neb, er bod na rybydd gyhoeddus yn erbyn y ddau ddyn eisoes. Y cyfan felly yn od o gyfartal. Ond y wobr eitha wrth gwrs ar gael. Wayne Bridges yma yn y dyn. Y pencampwr a'r cawr Quinn yr ymhonwr. Ac mae'r sgwâr yma yn tasgu dan bwysau'r cewri yma. Dau o'r mafwyr mwyaf profiadol, mwyaf cyffroes. A'r daclawyr yn un gryd i hwnt gan Bridges. Yr hoeliad groes yn cyfri 2 ond ddim yn cyrraedd cyfri 3. Bridges yn mynd am y malwr ymdrech unwaith eto am yr hoeliad. Fe am fwy llwyddiannus dro yma. Ac yn y drydedd rownd mae pencampwr y byd wedi sicrhau y cwymp gyntaf. Yn y drydedd rownd, y cwymp gyntaf i Wayne Bridges. Hynny wrth fod y dorf ac yn rhoi y pencampwr ar y blaen. Nogwyd allan y bedwaredd rownd. Wyth o'r rowndiau i gyd. Ac er fod Bridges yn hun o 2 blynedd yn unig yn ysgafnach o 4 stôn ganddo fo'n sicr mae'r oruchafiaeth ar hyn o bryd. O hyd yng nghorff Mighty John Quinn. Bridges yn bencampwr i guro ers 5 mlynedd. Ond Quinn yn te wedi curo'r gyreion i gyd yn ei fydd. Tafliad clun gan Quinn, mae'n gwrthod gadael i'r dyn godi, mae'n talu'r pris am hynny. Ac yn ôl y disgwyl, ar adegau, yr ornest yn arafu. Chi ddau mor drwm, roi gymaint i mewn i'r frwydr. Rown chydig yn well i Quinn. Ond y fantes o hyd gan Wayne Bridges. Come on. Come on. Come on. Come on.
Diwedd y bedwaredd rownd. A Mantes Wayne Bridges yn dal ganddo fo. Ond Quinn yn dod yn fwy ac yn fwy o bygythiad. Gythiad hwnnw yn un hollol anheg. Yr ail o'r rhywbeth gyhoeddus derfynol i Mighty John Quinn. Felly dim ond un cyfle'n weddill a dim amheuaeth bod. Yn ogyr ac an y bimed rownd. Yr hybydd a'r drothwyr y bimed rownd yn hollol heidiannol. Ond dybed be fydd yr effaith ar Bridges. Gwyn yn mynnu bod y dyfarnwr yn cychwyn cyfri. Ac er gwarhau cydymdeimlo a Bridges, mae Gwyn yn hollol gywir. Ac fe ddyle'r cyfri gychwyn. Ac mi fydd y cawr yma o Ganada yn awyddus iawn nawr i gymryd y fantes eitha o'r bumed rownd yma. Mae'n amlwg yn feistr ar Bridges, ond mae angen hoeliad neu ildiad arno fo. Mae gan sicr dyma'i gyfle mawr o. Ers yr amser pan fydd o'n bencampwr byd ei hun, mae Quinn wedi awchu i ennill y deitl yn ôl. Yn mynd am yr hoeliad croes. Ac er holl ymdrechion Bridges, mae'r ergyd ar gychwyn y rownd wedi bod yn ormod gydol y rownd. Ac mae Quinn yn gyfartal. Mae Quinn yn amlwg yn troedio ffin denet i hwnt. Dair y bydd gyhoeddus ar dyfarnwr yn ei gyrryddion. Yr ail ar gwmp gyfartal i Mighty John Quinn. Gwnnog yn ychydig o'r gwethau rôl. Fel y gorffennodd y bumed, mae'r chweched yn cychwyn. A gobryn bod Bridges wedi bod mewn gymaint o berig ers amser maith o golli i bencampwriaeth. Ond falle bod na nerth i fod o'r hiwle. Mae'r wobr yn un fawr ac mae'r ddau yn ymladd yn galed amdani. Nawr te, mae Quinn, fel y gwelwch chi, wedi dadorchuddio'r postyn. Ac mae'n bwysig bod Bridges wedi gweld hynny. Ac mae o, mi oedd honno yn ddihangfa hanfodol i Wayne Bridges. Ac yn wir, mae o am i Quinn dalu'r pris am i ffolineb. O ar pen i'r postyn. A mae yna waed i weld yn syth ar dalcen Quinn. Mae Mighty John Quinn mewn helynt mawr. Ergyd arall i'r dalcen, mae'r dyfarnwr yn cadw llygad gofalus i hwnt nawr. Ond mae Quinn yn gweudi'n drwm. Mae'r haid gen i fod i ymdrech o'i ennill.
eisiau bencampwriaeth yn agos iawn at orffen. Mae'r dyfarnwr yn dal i edrych. Mae o'n galw digon ac am y dyfarniad terfynol. Mi awn ni yn syth at Barry John. Referee, penderfyniad y referee, mae wedi gorffen yr ornist. Y Quinn methu reslo ymlaen. Yr enillwr, Wayne Bridges. Cofiwch chi wrth y nesa, Gypsy John Kenny, Blacky O'Flynn, y Mighty Chang, a Tag y Merched pan fydd Tina Star, Donna Marie, Rusty Blair a Naughty Nicky yn reslo. Ac mi fydd yna fwy o reslo yma ar S4C digidol wythnos nesa am hanner awr wedi un. Wythnos nesa, hwyl!